Hallo. Hallo, mor. Tassa Kamiutinnguaq aneersipavikka. Ikiulerami. Takuat. Ja. Tassa alakkarpassigit, nalunnginnakku oqaluttuassaqartutit. Ilaana tamassorujussuaq. Yes. Iseritsi. Yes. Aallakaatitassiaq aallarsippoq. Oqaluttuartitassaqarpugut. Nuannerluinnartumik oqaluttuassaqarpoq assigiinngitsunik. Ilaatigut immaqa nutaanngialaarsinnaasoq oqaluttuat imaluunniit pisartut assigiinngitsut uagut inunnguunngikkallaarta pisarnigut. Pissanganaq. Aallakaatitassiaq aallarsippoq. Isiginnaarluarisi. Inuunerup tunissutaa uannut atorlugu ingerlatillunga. Ilaannili nukissaaruttaraanga qasullunga uniinnarlunga. Hej. Goddag. Tamassa iseritsi. Aallakaatitaava. Taama taasarpaatigut. Aallakaatitaava. Aallakaatitaava. Ja, tassa taama. Ajunngilaq. Ja, ja. Aallakaatitaava. Ja, ja. Ja, ja. Goddag. Tassa qaammat marluk sioqqullugu inunngornikuuvunga. Taamani ittuga najugaqatigigatsigit. Thorvald Vahl, Tuuluaat. Nulia Agathe. Taava tassa aallakaatitaavaraavunga. Taamani inunnguarmi mikisimanermi. Aallakaatitaavaraatigivaqa. Tigullunga nikuisittarimma inuunera oqilisillugu. Errertaani taaneqarsinnaapput. Ukiuunerani nalliuttut aggeraangat pigisannguatik, atisatik, assuffatitik aneersittaramikku. Taamaalillunga nivinngaasuivunga. Ukunnguit piseqaanermi neriuppunga. Nannu amian Kamilia. Ivissanillu tassa aallakaatitaava sungiutiinnarpugut. Ja, ja. Tassami ila avannaamiut kujataamiullu oqaatsit sungiorpaluutit assigiinngilaat. Tassa nuannerluta. Tassa uanga qassinik kukkusarnerpunga. Kisianni sungiunnikuuaat. Ja. Suu. Iserniartigilertahaat. Maani Qaqortumi inunngorpunga ukiutoqqami. Arfernup nalaani. Taamanikkut pissutsit imaakamik ataataga KGH-mi sulivoq umiarsualivimmi. Anaana peqqinnissaqarfimmi ullumikkut taama taasarparput napparsimavimmi. Ataata arsaakkiarsimavoq GTO-lu unamminiarlutik. Taava kalerritsisimavoq, nuliassaat ernisilersimavoq. Tassa qaammatit marluk sioqqullugu inunngornikuuvunga. Nuttarnikuugatta ilaa maani Kujataani. Alluitsup ukiorpassuit anaana sulinermini atatillugu. Ernisassiortarpoq. Peqataatinneqartarpunga. Nuannertaqaaq aamma taamani pissangaqataalluni. Taava ernisut isiginnaarlugit. Manna illoqanngikkallarmat uagut kanani nakkartarlugit atinnguani najugaqaratta. Inissiorsuit makkua sananeqanngikkallarput immata. Meeraaninni saarillugit Aajat. Peruttulerfiat nalaani. Nataarnallu, aamma nataarnaqartorujussuugami. Una kangerluk. Illoqarfiit imaattua. Akia paarmaliartaratta, aamma ugguunaqquulluta paarmaliartarpugut. Tassa qummut ingerlalerpugut alianaariarluta. Ia. Okay. Tassa Qaqortoq soorlu taaneqarsinnaavoq imatut, terrasseby qallunaatut ilaa. Tassa qummukariartuaa illoqarfik ineriartornera malittaralugu soorlu taamatut. Ia. Taava suli aqqutissaqarpugut, suli pikungangaatsiaq. Tappingalak kalaajartigu. Qaa? Tassa takusinnaavarsi, alanngitsaateqartugut. Tassa pissutaavoq, ila Kujataani ulluni kingullerni issileruni, apileruni, ullup ingerlanerinnaani siallileruni, taamani pisaqattaarami. Ilumut. Kisianni qujanartumik makku alanngitsaatit pigigatsigit. Ia. Suu. Uanga meeraallunga eqqaamasarpara. Decembarimi aamma siallertarpoq manna. Aa, aammami kujasissorujussuugami. Ia. Suu. Tassa uagut decembarimi inueqarrakkatta. Aa. Ia. Taamaammat eqqaamalluarpoq. Ia. Maanna meeraanikuugama, meeraanik aamma nuannersorpassuaqarpara. Oqareernittut, nunarput ammarpoq 1953-imi. Taava soorunami ilaa tikeraartalerpoq nioqqutissat KGH-mi. Nuannernerpaat tikinnikuupput aamma uanga misiginikuusara Jukkuartik Qerisooq. Maamma. Nutaalialluinnarluni. Ia. Taava aamma popcorniliassat. Immaqa popcornilernikuuvunga qatanngutikkama popcornileerillugit. Meerakassiigama taamani qassinik ukioqassuunga immaqa. Aa, qulit aqqanillit. Ima inissianik nuutareernikuullutik illoqarfittaa nutaagallarmat inissiat. Tassa imaappoq ulloq manna ullumikkut sanilliukkaanni taamanikkut nioqqutissat ingammik makku akuttunerusut. Allaalluinnarpoq massakkut. Ila, ila. Taamanikkut aamma uuttortagaasarput pisiavut. Tassami soorlu paamarsuit uuttortarpaat. Soorlu 1 øriuteqaratta, 2 øriuteqaratta. 10 øre naamalluinnartarput. Taamani angeqaat tamakkua øre. Soorlu 50 øremik uanga sapaatip akunnera tamaviisa tallimanngornermi lommepengesitaasarama. 50 øre. Anga. Taava peroriartornini alliartorluni. Misiginikuuara 5 kroner Savalimmiormiumik tunitikkama. Arpaannaq angerlamut unnerseeriartorlunga ilaa 5 kroner. Aa, assa. Tassa aningaasat naleqarnerujussuuvoq taama. Taamani. Der hænger Kongebro. Issannguaq. Taava immikkut aamma una uanga illoq taalaarusuppara. Tassa qanga handelsforvalterip ikiortaa uani illoqarnikuuvoq. Taava una aqqusineq Vatikanparken. Ila Vatikan imaattoq. Eqqaaneqarsinnaavoq Romami Vatikani. Tassa taanna tassani najugallit ukiutoqqami. Ukiutoqqami suaarsimavoq. Jeg er fuld som en pave. Ja. Paavitunngooq aalakoortigaara. Tassa Vatikanparkiussutaa. Tassa taamani taava. Ja. Nassuiarneqarsimavoq. Ja. Igaluunniit. Biileqangaarami. Tassa aajuna una. Illorsuarannguaq tamat. Qanga meeraalluta kioskiivoq. Aavaat Johan Kleist piginnittaavoq. Tassa erinarsoqatigiinneq aqutsisuusarpoq. Ooriuteqaraangat arpaat pisiniarfigisarparput mamartunut pisiniarluta. Milluartakkat, paarmarsuit, ilaat ilanngullugit. Tassa aajuna una pisiniarfittarisimasaa takuneqarsinnaavoq. Ja. Ja, tassa. Aavaat kinaana? Tassa aavaat ikani kioskiuteqarnikoq erinarsoqatigiinneq aqutsisuuvoq Danmarkimi, Nuukkami. Taava aavaat Johan Kleist aamma tapartissartuunikuugami katersortarfimmi. Aavaanngorsutigisimavaat aperisimagami nipilersoqatigiit taakku. Naaguna inga arlaat akisimagami aavaat. Tassa aavaanngorpoq. Tassa imaappoq aamma Aavaat Kor erinarsoqatigiit Danmarkimi piusut tassa taakkuuppat? Tassa taakku. Aavaat sunaaffa Qaqortuminngaanniit aallaaveqarsimavoq. Aap. Ja. Paasisat nuann'. Ilaa nuann'. Tassa siuaasaq imaattoq. Aallartittuuguma imaattoq. Una atuagaq eqqaalaarusuppara. Aka Malik. Malik Høegh atuakkiaa. Tassa uanga siuaasakka. Taamani Malik Høegh toqqortaatit annanniapallassimagamikkit KNR-itoqannguaq ikuallammat. Taava uku nassaarisimagamigit Aka Malik oqaluttuassartaa. Uanga tassa siuaasakka. Tupaallannartorujussuuvoq aamma paaseqqaarakku. Originali aamma pigivakka. Anaanama tunniunneqarnikuugamik. Taava uanga kingornukkakkit. Nuannerunaqaaq suli, atuanngilara iluamik qupperalaaginnarnikuuara. Nuannerunartorujussuuvoq taava atuariminannguatsiaqaluni. Ja. Taava aamma nuivarput. Illoqarfimminngaanniit isikkiviunngitsoq, kisianni illoqarfiup. Upernaviarsuk. Ja. Taava aamma Arpatsivik. Arpatsivik. Arpatsivik aajuna. Tassa qanga itsaq qallunaatsiaat arpattukasinnut taasarsimagamikkit. Qallunaatsiaqarfiigami una kangerluk ilumut pulagaani iluaniippoq qaqortukulooq. Taava aamma oqaluttuarisaanitsinni navaranaaq aamma eqqaaneqartarpoq. Tassa navaranaaq nunaqqitigivaa. Aajuna takusinnaavarput una qeqertaq, tassa qeqertaavoq qaqqajunnartaq ungasiarama maanngaanniit. Tassa taanna Arpatsivik ilaa. Aap. Kukkunngilanga ilaa. Taava illuatungaaniippoq kikkua illu ersiaqqarput Upernaviarsuk. Aap, taava kikkua ersiaqatarput aamma iviangiisat, iviangiisanik taaneqartarpoq. Qaqqat iviangit iluseqaraanni ilaa. Aap. Aap. Ja. Aikkua. Silagissimi kusanartukuluusarput. Ja. Tassa massakkut Prinsip qaavaniippugut ilaa. Ilumut. Tassa Prinsip atserneqarnerata nalaani ataqqinartoq Prinsesse Benediktes Vej taamatut ateqarpoq. Taamanikkut meeraallit tikimmata illoqarfiit qeqqani tissagut eqqaatigut tassa meeraagatta tunuatigut malerujoornikuuarput. Tassa ammukarujoorpugut. Suu. Ilaa. Suu. Ukiuugaluarpoq. Kisianni imatut issittorsuujunnaq sila allanngornermik issilertarluni issigunnaartarluni pigami. Prinsessimi orpippassuaq orpiusartorujussuupput inuit ilaa. Ilumut. Illuisa eqqaat orpikkanik ulikkaarpoq. Taava ilai aamma orpivinnik orpeqarpoq. Taasarpaat qallunaatut poppeltræer. Ja. Klima. Tassa silaannaap pissusaa qanga itsarsuarmiillu subarktisk klimamik taasarpaa. Tassa qaqortoq Narsarsuarlu soorlu taamatut eqqaasagikkit. Aamma Narsarsuaq orpeqarfissuugami. Ilaa. Aasaq nuanneq orpippassuit akornanni musikfestivalertitsisoqarneq nuanneqaaq. Tassa aamma ammunngorlaarusaaqqippugut. Maani Sissiukkamiippugut, maani Sissiukkamik taaneqarsinnaavoq aamma soorlu peqqissaaruteqqissaarlugu suliaq. Assorujussuaq kusanarpoq. Sissaq. Eqqaani. Ja. Qanga qaaniviginikuuvoq. Ja. Taava una illorsuaq savaatillit illorsuaatiginikuuaat. Kisianni maannakkut nikuuaat qanga KGH-qarallarmat qerititsiviit atigitilerpoq. Una ikaartarfinnguami soorlu qangatsiarlugu ikaartarfiusimagunarpoq. Tassa ikaartarfiit amerlanerit taamaanngeerlutik. Ikaartarfik una uani ikaartarfik pikanit atuarfiit tungaanut. Taakkua uagut pingasilittoqqussavarput. Tamarmik imatut qisummik sanaapput. Taava aamma allagartaqarnikuuvoq 30 kilometer ila skilti. Biilit tassiinerpuutaraluarpoq aamma. Kisianni tassiinerpuuteqqusaajunnaarput. Ja. Nalunngilara manna qangarsuanillu ulloq manna tikillugu suli eqaloqarfiusartoq una kuunnguaq. Suli taamaappoq ilaa? Aasami meeqqat inersimasullumi eqalinniarrattarput maani. Qanga tassa aamma qallunaatsiaqarfiginikuugami. Unnia oqaluffiup ataatungaanut illoqarnikut. Tassa eqaleqarfiusimavoq aamma. Tamanna. Uagut aamma meeraalluta katerseqqarfiup ataatunginnguanut eqaligaararniartarpugut. Una oqaluffik aamma oqaluttuassartaqassaaq. Tassa oqaluffinnguaq taanna 1932-mi juulip 29-ani 100-liivoq. Taava tassani atatillugu sissaluttoq aamma ammarneqarpoq. Tassa 1832 oqaluffittaraqarpoq. Ukiorpassuarni tassani napasimassaaq. Ja. Taavalu oqaluffiup taaguutigivaa Annaassisup oqaluffia. Frelserens Kirke. Tassa 1800-kkunni oqaluffik taanna. Tassa 1832. Taava 1932 29. juli sissaluttoq ammarpoq. Atoqqaartinneqarpoq. Oqaluffik 100-liimmat aamma. Nuanneq oqaluttuatit assigiinngitsut imaattoq qaqortut tamarsuunngikkaluarput paasisaqarfiginiarparput. Ilumut qujan ilissilu nuanneqaasi. Aamma inunngorfiginikuugatta oqaluttuarissallugu nuanneqaara. Ja. Ja. Tulluusimaarnaqaaq, nuanneqaaq. Qujanaq ilissilu. Ilaa, ilaa, uanga Qaqortormiutut, naa. Qaqortuminngaanniit aallakaatitsilaarnerput tamaanga killikkattarpoq. Qujanaq isiginnaarassi, tulliani decembarip qaammataani, decembarimi uloqqittunut aallakaatitassani takussutaqarumaarpugut. Tamassilu qujaminiarisi. Qujanaq ilissilu ajunngitsunnguususi. Juullisiortuarisilu. Bye.